Kek. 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 Thans. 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 Lögreglumaður. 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 Hreint. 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 Halda. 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 Örlög. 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 Þurft. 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 Spyrja. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Svaraðu. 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 Gekk. Gekk. Þans. Þans. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Hreint. Hreint. Halda. Halda. Örlög. Örlög. Þurft. Þurft. Spyrja. Spyrja. Aftur á bak. Aftur á bak. Svaraðu. Svaraðu. Lím. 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 Máltíð. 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 Teningar. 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 Óhreint. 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 Óhreint.
Leika. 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 Drykkur. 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 Nef. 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 Atkvæði. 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 Taska. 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 Saman. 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 Lim. Lim. Máltíð. Máltíð. Teningar. Teningar. Óhreint. Óhreint. Leika. Leika. Drykkur. Drykkur. Nef. Nef. Atkvæði. Atkvæði. Taska. Taska. Saman. Saman. Brútt. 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 Erfitt. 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 Fast. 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 Vet. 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 Lyra. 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 Hlaupa. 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 Nammi. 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 Stóraðir. Stóraðir. Stóraðir.
Stóraðir. Mikið. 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 Kjúklingur. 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 Brútt. Brútt. Erfitt. Erfitt. Fest. Fest. Veit. Veit. Læra. Læra. Hlaupa. Hlaupa. Nammi. Nammi. Stóraðir. Stóraðir. Mikið. Mikið. Kjúklingur. Kjúklingur. Stórt. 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 Fyrirgefðu. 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 Blár. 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 Sapna. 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 Mús. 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 Vinnur. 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 Skref. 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 Hæð. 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 Blása. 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 Hníf. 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 Stórt. Stórt. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Blár. Blár.
Sapna. Sapna. Mús. Mús. Vinnur. Vinnur. Skref. Skref. Hæð. Hæð. Blása. Blása. Hníf. Hníf. Hrópa. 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 Hringja. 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 Strokleður. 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 Reiðufé. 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 Andlit. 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 Hava. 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 Strand. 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 Jakka. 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 Busta. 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 Björn. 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 Hrópa. Hrópa. Hringja. Hringja. Strokleður. Strokleður. Reiðufé. Reiðufé. Andlit. Andlit. Hafa. Hafa. Strönd. Strönd. Jakka. Jakka. Busta. Busta. Björn. Björn. Verksmiðju.
Verksmiðju. Verksmiðju. Verksmiðju. Niður. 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 Eftir. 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 Þykkt. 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 Sigur. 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 Hundur. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Öxl. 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 Era. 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 Trepa. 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 Verksmiðju. Verksmiðju. Niður. Niður. Eftir. Eftir. Þykkt. Þykkt. Sigur. Sigur. Hundur. Hundur. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Öxl. Öxl. Era. Era. Trepa. Trepa. Seia. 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 Frente. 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 Skjaldbaka. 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 Súr. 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 Súr.
Lítið. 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 Háls. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Black. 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 Mark. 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 Deja. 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 Segja. Segja. Frændi. Frændi. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Súr. Súr. Lítið. Lítið. Háls. Háls. Horfa á. Horfa á. Blakk. Blakk. Mark. Mark. Deja. Deja. Skrifborð. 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 Hata. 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 Steikja. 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 Umferð. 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 Draga. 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 Ljótt. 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 Rétt. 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 Lifandi. Lifandi. Lifandi.
Lifandi. Klára. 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 Grár. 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 Skrifborð. Skrifborð. Hata. Hata. Steikja. Steikja. Umferð. Umferð. Draga. Draga. Ljótt. Ljótt. Rétt. Rétt. Lifandi. Lifandi. Klára. Klára. Grár. Grár. Fylgja. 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 Keyra. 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 Hugsa. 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 Köttur. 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 Snúa. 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 Skófur. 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 Elda. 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 Langt. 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 Samloka. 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 Örn. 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 Fylgja. Fylgja. Keyra. Keyra. Hugsa. Hugsa.
Köttur. Köttur. Snúa. Snúa. Skófur. Skófur. Elda. Elda. Langt. Langt. Samloka. Samloka. Örn. Örn. Litur. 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 Veiði. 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 Morgunmat. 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 Refur. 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 Aftur. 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 Hlátur. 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 Syngja. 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 Epli. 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 Dýrst. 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 Fljótur. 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 Litur. Litur. Veiði. Veiði. Morgunmat. Morgunmat. Refur. Refur. Aftur. Aftur. Hlátur. Hlátur. Syngja. Syngja. Epli. Epli. Dýrst. Dýrst. Fljótur. Fljótur. Reykur.
Reykur. Reykur. Reykur. Gera. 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 Læknir. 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 Stígvél. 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 Ungur. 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 Takk. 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 Í. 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 Brjóta. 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 Veikur. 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 Hár. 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 Reykur. Reykur. Gera. Gera. Læknir. Læknir. Stígvél. Stígvél. Ungur. Ungur. Takk. Takk. Í. Í. Brjóta. Brjóta. Veikur. Veikur. Hár. Hár. Fá. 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 Geitur. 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 Bitur. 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 Matur. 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 Matur.
Vaxa. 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 Stór. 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 Ferðast. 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 Svartur. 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 Athuga. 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 Vatn. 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 Fá. Fá. Geitur. Geitur. Bitur. Bitur. Matur. Matur. Vaxa. Vaxa. Stór. Stór. Ferðast. Ferðast. Svartur. Svartur. Athuga. Athuga. Vatn. Vatn. Þunnt. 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 Reyna. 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 Finna. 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 Setja. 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 Perra. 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 Mint. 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 Hjálp. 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 Mynd. Mynd. Mynd.
Mynd. Tannlæknir. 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 Flytja. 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 Þunnt. Þunnt. Reyna. Reyna. Finna. Finna. Setja. Setja. Bera. Bera. Mynd. Mynd. Hjálp. Hjálp. Mynd. Mynd. Tannlæknir. Tannlæknir. Flytja. Flytja. Binda. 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 Ást. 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 Próf. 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 Fíl. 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 Högg. Högg. Frábært. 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 Lána. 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 Önd. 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 Sykur. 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 Hestur. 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 Binda. Binda. Ást. Ást. Próf. Próf.
Fíl. Fíl. Högg. Högg. Frábært. Frábært. Lána. Lána. Önd. Önd. Sykur. Sykur. Hestur. Hestur. Bjóða. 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 Íkring. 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 Borga. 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 Tala. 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 Kanina. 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 Hönd. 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 Svín. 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 Gráta. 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 Vía. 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 Villtur. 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 Bjóða. Bjóða. Íkring. Íkring. Borga. Borga. Tala. Tala. Kanína. Kanína. Hönd. Hönd. Svín. Svín. Gráta. Gráta. Vía. Vía. Villtur. Villtur. Á.
Au. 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 Chova. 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 Sterkur. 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 Starf. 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 Elskan. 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 Stjóri. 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 Draumur. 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 Nú. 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 Koma. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Á. Á. Sjóða. Sjóða. Sterkur. Sterkur. Starf. Starf. Elskan. Elskan. Stjóri. Stjóri. Draumur. Draumur. Nú. Nú. Koma. Koma. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Maur. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Standa. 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 Móðir. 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 Móðir.
Kvenkins. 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 Falleg. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Armur. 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 Áætlun. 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 Póstur. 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 Möyr. Möyr. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Standa. Standa. Móðir. Móðir. Kvenkyns. Kvenkyns. Falleg. Falleg. Líta út. Líta út. Armur. Armur. Áætlun. Áætlun. Póstur. Póstur. Vöðva. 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 Veður. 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 Lifa. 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 Flugtrekka. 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 Kýr. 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 Sætur. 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 Ótti. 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 Hrísgrjón. Hrísgrjón. Hrísgrjón.
Hrísgrjón. Breyting. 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 Selja. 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 Vöðva. Vöðva. Veður. Veður. Lifa. Lifa. Flugtrekka. Flugtrekka. Kýr. Kýr. Sætur. Sætur. Ótti. Ótti. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Breyting. Breyting. Selja. Selja. Njóta. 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 Gott. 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 Stigi. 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 Dapur. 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 Skæri. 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 Ljúa. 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 Benda. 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 Skirtu. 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 Etja. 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 Heimsækja. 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 Njóta. Njóta. Gott. Gott. Stigi. Stigi.
Tapur. Tapur. Skæri. Skæri. Ljúga. Ljúga. Benda. Benda. Skirtu. Skirtu. Etja. Etja. Heimsækja. Heimsækja. Tilstaðar. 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 Von. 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 Áður. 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 Skór. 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 Sprengju. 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 Bein. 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 Stolt. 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 Fylla. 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 Skilaboð. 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 Fjólublátt. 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 Tilstaðar. Tilstaðar. Von. Von. Áður. Áður. Skór. Skór. Sprengju. Sprengju. Bein. Bein. Stolt. Stolt. Fylla. Fylla. Skilaboð. Skilaboð. Fjólublátt. Fjólublátt. Stól.
Stól. Stól. Stól. Tá. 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 Svangur. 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 Tvo. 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 Brjálaður. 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 Olboa. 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 Gafal. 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 Garður. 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 Sova. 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 Pito. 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 Stól. Stól. Tá. Tá. Svangur. Svangur. Tvo. Tvo. Brjálaður. Brjálaður. Olboa. Olboa. Gafal. Gafal. Garður. Garður. Sofa. Sofa. Bítu. Bítu. Klæðast. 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 Kenna. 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 Rannsók. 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 Kartöflu. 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 Kartöflu.
Pils. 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 Hattur. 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 Foreldrar. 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 Kalt. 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 Hoppa. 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 Öga. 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 Klæðast. Klæðast. Kenna. Kenna. Rannsók. Rannsók. Karteflu. Karteflu. Pils. Pils. Hattur. Hattur. Foreldrar. Foreldrar. Kalt. Kalt. Hoppa. Hoppa. Auga. Auga. Gleði. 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 Húð. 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 Hætt. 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 Yfirmaður. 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 Vörður. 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 Lesa. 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 Grípa. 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 Fullur. Fullur. Fullur.
Fullur. Auðvelt. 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 Svínakjöt. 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 Gleði. Gleði. Húð. Húð. Hætt. Hætt. Yfirmaður. Yfirmaður. Vörður. Vörður. Lesa. Lesa. Grípa. Grípa. Fullur. Fullur. Auðvelt. Auðvelt. Svínakjöt. Svínakjöt. Afsökun. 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 Bæði. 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 Íþróttir. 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 Gefa. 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 Slæmt. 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 Skrifa. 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 Buxur. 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 Blóð. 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 Lexía. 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 Skíað. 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 Afsökun. Afsökun. Bæði. Bæði. Íþróttir. Íþróttir.
Gefa. Gefa. Slæmt. Slæmt. Skrifa. Skrifa. Buxur. Buxur. Blóð. Blóð. Lexía. Lexía. Skíað. Skíað. Sína. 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 Grænmeti. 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 Pennaveski. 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 Einsog. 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 Út. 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 Eldhús. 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 Höggva. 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 Rætt. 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 Fiskur. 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 Baka. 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 Sína. Sína. Grænmeti. Grænmeti. Pennaveski. Pennaveski. Einsog. Einsog. Út. Út. Eldhús. Eldhús. Höggva. Höggva. Rætt. Rætt. Fiskur. Fiskur. Baka. Baka. Mála.
Mála. Mála. Mála. Senda. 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 Segðu. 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 Þyrstur. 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 Munni. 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 Turn. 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 Nemandi. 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 Fiðrildi. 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 Ein. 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 Gult. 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 Mála. Mála. Senda. Senda. Segðu. Segðu. Þyrstur. Þyrstur. Munni. Munni. Turn. Turn. Nemandi. Nemandi. Fiðrildi. Fiðrildi. Ein. Ein. Gult. Gult. Sonur. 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 Nautakjöt. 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 Brauð. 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 Dýr. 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 Dýr.
Tönn. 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 Dýragarðinum. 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 Minni. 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 Neðst. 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 Pipar. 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 Mjólk. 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 Sonur. Sonur. Nautakjöt. Nautakjöt. Brauð. Brauð. Dýr. Dýr. Tönn. Tönn. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Minni. Minni. Neðst. Neðst. Pipar. Pipar. Mjólk. Mjólk. Kennslustofunni. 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 Hlusta. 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 Kaupa. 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 Pólu. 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 Stutt. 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 Ljón. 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 Illa. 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 Læsa. Læsa. Læsa.
Læsa. Skilja. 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 Rakvél. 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 Kennslustofunni. Kennslustofunni. Hlusta. Hlusta. Kaupa. Kaupa. Pólu. Pólu. Stutt. Stutt. Ljón. Ljón. Illa. Illa. Læsa. Læsa. Skilja. Skilja. Rakvél. Rakvél. Minnisbók. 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 Fátækur. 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 Skál. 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 Gamall. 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 Yfir. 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 Skáldsaga. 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 Lof. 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 Fingur. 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 Ömmu. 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 Líkami. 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 Minnisbók. Minnisbók. Fátækur. Fátækur. Skál. Skál.
Gamall. Gamall. Yfir. Yfir. Skáldsaga. Skáldsaga. Lof. Lof. Fingur. Fingur. Ömmu. Ömmu. Líkami. Líkami. Mjög. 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 Kaldur. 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 Þumalfingur. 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 Bros. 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 Brú. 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 Taka. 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 Fein. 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 Giftast. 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 Diskur. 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 Blæs. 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 Mjög. Mjög. Kaldur. Kaldur. Þumalfingur. Þumalfingur. Bros. Bros. Brú. Brú. Taka. Taka. Fein. Fein. Giftast. Giftast. Diskur. Diskur. Blæs. Blæs. Stöðva.
Stöðva. Stöðva. Stöðva. Froskur. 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 Sokkar. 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 Para. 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 Hringur. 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 Fótbolta. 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 Þörf. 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 Faðir. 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 Klukka. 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 Grænn. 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 Stöðva. Stöðva. Froskur. Froskur. Sokkar. Sokkar. Bara. Bara. Hringur. Hringur. Fótbolta. Fótbolta. Þörf. Þörf. Faðir. Faðir. Klukka. Klukka. Grænn. Grænn. Sulta. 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 Gelta. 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 Ert. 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 Höfðingja. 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 Höfðingja.
Telja. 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 Dalur. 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 Ódýr. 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 Stemma. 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 Frænka. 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 Synda. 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 Sulta. Sulta. Gelta. Gelta. Ert. Ert. Höfðingja. Höfðingja. Telja. Telja. Dalur. Dalur. Ódýr. Ódýr. Stemma. Stemma. Frænka. Frænka. Synda. Synda. Hægur. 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 Par. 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 Kennari. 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 Bók. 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 Hádegismatur. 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 Falla. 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 Reiðhjól. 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 Fangelsi. Fangelsi. Fangelsi.
Fangelsi. Sjá. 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 Lágt. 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 Hægur. Hægur. Par. Par. Kennari. Kennari. Bók. Bók. Hádegismatur. Hádegismatur. Falla. Falla. Reiðhjól. Reiðhjól. Fangelsi. Fangelsi. Sjá. Sjá. Lágt. Lágt. Dóttir. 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 Nota. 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 Fara. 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 Velja. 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 Ita. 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 Glom. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Reiður. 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 Með. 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 Dóttir. Dóttir. Nota. Nota. Fara. Fara.
Välja. Välja. Itta. Itta. Glöm. Glöm. Fara framhjá. Fara framhjá. Skipta um. Skipta um. Reiður. Reiður. Með. Með. Teikna. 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 Ungfrú. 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 Klientur. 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 Íþrótt. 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 Maga. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Fótur. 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 Dyrnar. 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 Leyndarmál. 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 Ganga. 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 Teikna. Teikna. Ungfrú. Ungfrú. Klientur. Klientur. Íþrótt. Íþrótt. Maga. Maga. Á bak við. Á bak við. Fótur. Fótur. Dyrnar. Dyrnar. Leyndarmál. Leyndarmál. Ganga. Ganga. Áhyggjur.
Áhyggjur. Áhyggjur. Áhyggjur. Föt. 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 Kvöldmatur. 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 Snákur. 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 Borða. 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 Brjósti. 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 Vilt. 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 Kvíld. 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 Fjarverandi. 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 Skera. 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 Áhyggjur. Áhyggjur. Föt. Föt. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Snákur. Snákur. Borða. Borða. Brjósti. Brjósti. Vilt. Vilt. Hvíld. Hvíld. Fjarverandi. Fjarverandi. Skera. Skera. Sitja. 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 Fjölskylda. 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 Badminton. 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 Höfrungur. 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 Höfrungur.
manna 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 fluga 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 hreinsa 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 krít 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 Tvöl Blöytur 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 Sitja. Sitja. Fjölskylda. Fjölskylda. Badminton. Badminton. Höfrungur. Höfrungur. Manna manna fluga fluga hreinsa hreinsa krít krít Tvöl Blöytur Blöytur